Lalela Sicelo, kungaba kuhle kimi kutsi uhlale natsi kulendlu, uze wena ukhetse kubuyela ekhaya. Cabanga ngamake wakho losebuhlungwini. Ngiyacabanga angajabula uma angeva kutsi uphephile nawe umfonele wonkhe malanga, kusho Khulekani. Ngakuva ukhuluma nge-academy, bekumayelana nani loko? Achubeke Khulekani abute. Amtjele Sicelo maphupho akhe ekuba mdlali netifiso tasemuva kwaloko. Watsi Khulekani angakhatsateki ngoba unebangani langahlanganisa nabo kulowo mkhakha. Futsi kwamjabulisa kuva mfana lonetifiso letinhle ngalendlela. Ngitokuphatsa njengewami umntfwana, ngikubuyisele esikolweni kodvwa ungalinge ungiphoce. Wajabula Sicelo batsi akahambe ayogeza, bamkhomba indlu yokugeza. Juluka watsi kuJudy abahambe bayovusela make wakhe ngoba umgcine kadzeni kusukela walimala. Mamsonto ngalelo langa wabona kuncono aye esontfweni. Mavi lakhulunywa esontfweni amvula ingcondvo. Wabona kutsi ngembi kwaMahlobo bekuncono kakhe. Kufike Mahlobo umndeni wahlapatela futsi tifundziso latiphe bantfwana bakhe yena akatiphili. Wabona kutsi cha unesandla ekuweni kwemndeni wakhe. Ube ntengantenga yena wangaboni monakalo Mahlobo lawudalile. Wadumala kakhulu watitjela kutsi ngeke asavumela muntfu ahlukumete mndeni wakhe noma bakaMdluli. Utse makabuyela emuva wakhandza Mahlobo akhona. Wangena endlini walandzela Mahlobo wabuta kutsi ubuyaphi. Watsi ubuya esontfweni. Watsi kungani ngoba watsi angasayi esontfweni. Lalela Mahlobo, kukami la. Ngaloko ngitokwenta noma yini lengiyifunako. Lokungangiphatsi kahle, lokungamphatsi kahle akahambe ayofa. Amhlabe lawo magama Mahlobo. Wadedela impama. Watsi Mamsonto, ushaya mina wena. Wayiphindza lenye Mahlobo. Kwavuleka sivalo, nguJuluka naJuli. Wasondzela Juluka wadedela sibhakela kwaba ngumgici namgici bashayana Juluka naMahlobo. Juli washayela amaphoyisa ngesipidi lesikhulu kwafika amaphoyisa akhuta lendzaba. Batsi abahambe bonkhe kuyovula sitatimende. Bahamba bonkhe. Watsi Mamsonto uvula licala lekuhlukunyetwa ngekwenyama. Wachubeka watsi utibona liphutsa ngekutfula ngalendzaba sikhatsi lesidze kungako bafati labaningi bagcine sebashonile ngenca yekungakhulumi uma bahlushwa. Ya, akaboshwe lo sathane. Nganitshela nina ukuthi nguye lowabangela ukuthi bangishaye, kusho Juluka. Watsi Zwane i-gender based violence inakwa futsi ilandzelwa kakhulu la emthethweni wase-South Africa. Ngalokho, Mahlobo usenkingeni lenkulu kakhulu ngalesento sakhe. Utawubolela ejele. Julie ngala uyakhala. Asondzele Mamsonto atsi angakhali konke sekulungile. Watsi Judy kunalokunye lowacishe wakwenta Mahlobo kuye. Bamangale bonkhe. Bafuna kuva kutsi yini lengaka. Mahlobo bekafuna kungidlwengula. Ngenhlanhla Sicelo wafika watsi makambuta wamshaya kabuhlungu. Wakhipha sibhamu watsi singakhulumi utosibulala sonkhe. Satfula ngekutsi sivikela wena make. Wasukuma Juluka wacondza kuMahlobo. Bamvimba. Ungusathane wena. Lelo cala langetwa nalo. Zwane wenta siciniseko sekutsi lo uyaboshwa sikhatsi lesidze makeva indzaba yaJuda. Ngitawuphuma, ngitanikhomba nonkhe kanye nemkhonyane wenu weliphoyisa, kusho Mahlobo. Lawo mavi aphindze amdvonsela manti ngemsele. Bacedze babuyela emuva. Weva kuphunguka emtfwalo Mamsonto kwasala nje kuphela indzaba yaSicelo. Wacedza kugeza Sicelo wagcoka waba muhle. Khulekani wavalelisa mkakhe batsi bayabuya. Bahamba babuyela edolobheni. Endleleni Khulekani wamtjela Sicelo kutsi naye akutange kube lula nakuye njengoba washonelwa batali aneminyaka lelishumi. Batali bakhe bashona engotini yemoto, wasala nemfana wakubo nadzadze wakubo. Badvonsa nzima sikhatsi lesidze kodvwa Khulekani Wacinisa esikolweni noma bekahamba ngetinyawo neyunifomu ledzabukile. Bebasitwa mphakatsi kantsi nasesontfweni bebancedza kanye nabobabemkhulu wabo kodvwa washona naye. Waze waphotfula kahle kakhulu watfola mfundzate kulapho yacala kubancono imphilo. Watsi kuSicelo yena nje kumele angakhohlwa labuya khona kanye nemaphupho akhe, akaphikelele embili konkhe kutawulunga. Ngenhlanhla babatfola boSipitjo naThimeni batsi mababona Sicelo ahlobile bamangala. Wasondzela ngesmile watsi kubo Uyacolisa, ngeke asaba nabo, utfole likhaya lelisha kodvwa ngeke akhohlwe lokuhle labamendele kona. Awu mntwana, uyavaya vele? Uyasishiya? Ngubani nalobhuti lohamba naye ngoba ubukeka anemali? Okay, mtjele ke sambeni sonke ntwana, sikhatsele kuphila kulendzawo, kusho Sipitjo. Cha vaya wena ni mina ngiyofela la wena Sicelo sakutsatsa sakondla sakuvikela nyalo usibonga ngekusikhomba so ngekusikhomba lokhu utibona ungcono ne enhleko uyasijwayela wena vayani la hambani nalomuntu lohamba naye lengohlangana nawe khona utakusola mfana ngiyakutshela kusho Thimen ngokukwata Wagoba inhloko Sicelo wagucuka wahamba, naye akhatsatekile kushiya bangani bakhe lebebamvikela. Ah ntwana yami, ungangishiyi, ngiyakucela, asho Sipitje ngekudzabuka. Agucuke Sicelo abuke emuva tinyembeti tehla. Wavalelisa wahamba wayogibela emotweni. Batsi mabafika kaKhulekani batfola bantfwana baKhulekani sebabuyile. Batfola vela sekulungiswe kudla bayohlala etafuleni. Wamatisa Khulekani sicelo ebantfwaneni bakhe lokunguSibonga naZinhle. Bakhombisa kumjabulela bobabili. Badla, ngala Zinhle ubuta imibuto leminingi. Waze wakhuta Khulekani. Kepha Sicelo watsi kulungile. Akanamahloni noma kusaba kukhuluma ngaloku landlule kuko. Bewubona ngesimo sebuso kuZinhle naSibonga kutsi bayatfuka. Phela abakwati konkhe loku ngoba bakhule kahle bentelwa konkhe. Batsi mabacedza kudla Sibonga wambita kutsi bayodlala amagemu weFIFA. Kodvwa bekangakwati kudlala lawo magemu Sicelo bekatowatelaphi ngoba nje kwaTV bekunzima kutsi babe nayo ekhaya kubo. Kepha wajabula ngoba uyatifela ngebhola yetinyawo. Watsi Zinhle akeme naye bahlanganyele bhuti wakhe. Bewungafunga utsi kadze batana laba labatsatfu futsi kubukeka bakhuliswe ngendlela lekahle ngoba banesimilo. Badlala kwaze kwaba kusebusuku wavela make Mkhize watsi abahambe bayolala sekusebusuku. Bahlukana loyo naloyo waya egumbini lakhe. Amoyitela Sicelo ajabulele kulala embhedeni. Phela letinyanga letindlulile bekalala etulu kwelibhokisi. Walala behla kamnandzi butfongo. Zinhle cishe bekalingana naSicelo bese Sibonga amdzala ngeminyaka lemibili. Khulekani wamtsengela lucingo Sicelo intfo yekucala lewayenta kushayela make wakhe wamtjela konkhe lokwentekile kutsi akasahlali etitaladini sewuphila ncono futsi uvikele uvikeleke kakhulu kunakucala. Wajabula kakhulu Mamsonto kuva loko. Watsi Sicelo usitwe nguloya bhuti lowaboleka lucingo lwakhe ligama lakhe nguKhulekani wakaMkhize. Mfana wami, ngiyacolisa kuhluleka njengemtali, kusho Mamsonto. Ngahluleka kunivikela nganifaka engcupheni nibantfwana bami. Watsi Sicelo angakhatsateki ngaloku sekundlulile, ababone kutsi loku lebabukene nako nyalo kuyophetsa njani. Manje utowuya nini mfana wami? Njengoba ngasho mama, awutsi ngibone kutsi batongitsatsa na kuleya academy. Mamsonto wamtjela Sicelo ngekuboshwa kwaMahlobo nelicala lekufuna kudlwengula lingetwe lapho. Wacolisa naSicelo ngekutsi angasho lokwenteka kodwa bandlulisa konkhe loko ngoba naku sekunesicalo lesisha. Ungalinge umphoce loyo muntfu ngoba ukusite kakhulu. Chubeka ube ngulomfana lengamkhulisa kutsi noma simo sinjani kodvwa uphokophele kuya embili uyofeza emaphupho akho. Uyingati yami. Futsi ngiyati unemandla ngoba ufute mine. Njengoba ngasho kutsi kuningi lotokufundza njengoba usakhula. Nyalo uwedvwa ngalapho kepha mine nginalo litsemba kuwe mfana wami. Mavi amake Sonto awacondzise kundvodzana yakhe. Ashayele Musa Scelo ambute kutsi ubuya nini. Nhlanhla leyo ngakusasa kwakhona Bekabuya ngoba tikolo tiyavulwa ne-academy iyavulwa. Madvute amtjele Sicelo kutsi sewunelucingo. Leyo nombolo yakhe angamshayela noma kunini. Ajabule Musa kuva kutsi mngani wakhe sewunelucingo. Abute Sicelo kutsi ngabe akakamboni Zethu na khona ngala ekhaya. Phela kufikile kumkhumbula mngani wakhe kulomfo. Kepha Musa atsi akatange ambone. Watsi masekajika ayogibela itekisi wahlangana naZethu wamvimba. Bacoca ngoba vele bebafundza bonkhe. Muhle Zethu, buso bakhe bebubusheleleti, angasimhlophe futsi angasimnyama. Aphindze abe netigodzi etihlatsini uma amoyitela. Ungafunga utsi ingilozi. Sengimane ngiyasho nakwa mina angiyati leyo ngilozi leyo. Wababata buhle baZethu Musa. Ngiyati kube liphutsa kutsi ngikubone sengijika nje. Futsi naSicelo utse ngikuvusele ngingakubona. Lokunye lokuhle kutsi uphephile sewunelicingo. Kungamjabulisa kutsi atsintsane nawe. Oh, utfolakele Sicelo? Yoh, tindzaba letimnandzi leto. Ngiphe inombolo yakhe Musa ngiyakucela. Asho ngenjabulo Zethu kwehla tinyembeti tenjabulo kuye. Watsi Musa angakhatsateki ngoba naSicelo uyafuna kuva lelo phimbo lakhe lelihle kuhle kwenyoni. Bavalelisane ahambe Musa ayogibela ematekisi. Zethu uhamba nje uyamoyitela. Wavele wamdvonsela ngaleso sikhatsi. Akatange aphotise maseko. Walubamba lucingo Sicelo wamangala waphindze wajabula. Intfo lengijabulisa kakhulu kutsi uphephile Sicelo. Kuhle loko, kusho Zethu. Watsi Sicelo uyabonga kutsi amdvonsele utayigcina inombolo yakhe futsi uyamkhumbula. Wamamatseka Zethu kuva lawo mavi waluvala lucingo. Sibonga wabona injabulo ebusweni baSicelo wambuta kutsi yini imbangela. Watsi Sicelo ucedza kukhuluma nemngani wakhe tsite. Awusho, umngani lonjani lokujabulisa kangaka? Ngoba ngiyabona kutsi akusuye mfana lo? Kubuta Sibonga. Avume Sicelo amtjele ngaZetfu nebudlelwano babo. Atsi Sibonga kuSicelo, Kusho kona kutsi lowo muntfu unesikhala enhlitiyweni yakho. Bahleke bobabili. Angene make Mkhize ababute kutsi bakhuluma ngani sebafaka netinhlitiyo. Batsi lutfo bacoca ngemdlalo wabomabonakudze. Kungabi wena Sibongo sewuyajola njalo, kusho make Mkhize ahleke avalelisa aye emsebentini. Ungumphatsi webahlengikati eCharlotte Maxeke Hospital. Mdali wako konkhe, ngiyacela usite mfana wami. Cinisekisa Somandla kutsi aphumelele kuloku lafuna kukwenta. Bakokode emnyango. Kuhle kwelipiyano lelikokota kuhlanye bosesi wetfu batfwale nemasavana etinhloko. Aye ayovula umnyango make Soto lobekathantaza, atfole emnyango nguJuluka. Ubudlile lomfo, kwangatsi akakalali nekulala. Njengani ngema-weekend. Wevakala Mamsonto atsi, Hawu, Juluka, waba ngalendlela kungani ungakayi endlini wayogeza waphumula? Watsi Juluka, Cha, intfo lefika emcondvweni kutsi ete lakuye kucala atomvusela ngembi kwekutsi aye ekhaya. Ngeke ngakulahla mina Sonto. Umfati wemfowethu wena. Watikhipha taphelela Bhekumuzi mnaketfu. O, ngiyamkhumbula Sonto mnaketfu. Kodwa kufa kungani? Uze sewuyakhala Juluka wacamela etafuleni. Phela uphelile tjwala. Wamsukumisa Mamsonto wamlalisa leve kulala khona Sicelo wamkhumula neticatfulo. Sibongile watfola Judy akhala ngetinhlungu tsite acuma. Sibongile wabita sesi wakhe ngoba bekanemoto. Wafika masinyane kodvwa ngoba unenhloko lelukhuni wacala ngekubalisa watsetsisa Judy ngako konkhe kuloku. Judy uhleli uyacuma tinhlungu timhlasela. Niyabona nine nobabili uma ngabe lona utfola mntfwana ningeti kimi nifuna imali. Ngoba wena Sibongile umfukamela angitsi? Sukuma sambe wena uyekele nokutefa nje. Uvakala acansukile anti lomkhulu. Bamsukumisa wayogibela emotweni bacondza esibhedlela. Bafika bachaza kutsi kwentekani ngaJudy. Bahlengikati bamnaka. Wafika dokotela wamcwaninga. Bo-anti wakhe balindza bahleti etutulwini. Wavela dokotela, batse mabambona basukuma bema ngetinyawo. Wabachazela dokotela kutsi sikhatsi saJudy asikafiki mane nje umntfwana bekagucuka kungako eva tinhlungu. Emva kwekucedza konkhe loko bamnika emaphilisi ekucedza tinhlungu bamdedela kutsi angahamba abuyele ekhaya. Bangena emotweni. Watsi anti lomkhulu bamcedzele ipetrol mahhala nyalo kumele ayolala emva kwesikhatsi ngenca yembhedvo nje wabo. Watsi Judy ucela bangamtjeli make wakhe ngoba kute intfo leyentekile utotikhatsata ngelite. Uyeyisa Zodwa unekutitjela nje akanasimilo kwakhe kuhlalela kubalabala ngala ucine linhloko. Avuke Juluka acalate kutsi ukuphi ahlale ngetibunu embhedeni. Atamule ngala uhlikihla amehlo. Asukume acondze egumbini lokuhlala. Atfole Mamsonto atihlalele atfunga imphahla yakhe. Atsi Mamsonto sewuvukile. Asondzele Juluka ahlale kwamuntu lokhatsele ungafunga kutsi bekadzilita intsaba. Atsi yebo uvukile mane nje ushaywe inhloko lebuhlungu kabi. Amendele litiya Mamsonto banatse bobabili. Ewu wancedza uncedze kakhulu wena mntfwana Mabuza. Bengingaba yini ngaphandle kwakho? Kusho Juluka ahuba litiya. Amamatseke Mamsonto. Phela wagcina kadzeni kuva muntfu ambita ngesibongo sakubo. Etikhatsini letinyenti bambita ngalesi washadela kuso. Kuhle makunjalo Juluka, nami ngibonga konkhe longendele kona kusukela umyeni wami wahamba emhlabeni. Ukhombisile kungisekela etikhatsini letiningi nanoma nje uva uphuma endleleni, kusho Mamsonto abuke sikhatsi abone kutsi sekuhlwile impela. Atjele Juluka kutsi akahambe bangaze labafanyana bamente kabi. Watsi Juluka hhayi ngeke bacale kuye. Uyayitsela indvuku yena futsi une black belt yena wajima ikarate. Ukhuluma nje uyalingisa Juluka wena lowabona Bruce Lee nabo Jackie Chan. Afe luhleko Mamsonto avalelise Juluka acondze kwakhe. Batsi basahleli etafuleni badla sidlo sasekuseni, Khulekani watsi kuSicelo batoya kulomngani wakhe lophetse incenye ye-academy tsite edolobheni. Wajabula Sicelo kuva lawo mavi. Watibona sekasekudzeni, angale kwelulwandle. Bacedza kudla, Khulekani wahamba waya emsebentini, nemkakhe ngalokunjalo. Sibonga naye waya enyuvesi, wasala Sicelo naZinhle. Bahamba bayobukela mabonakudze. Watsi Zinhle yena liphupho lakhe kuba ngumlingisi. Uyakutsandza nje kakhulu kulingisa. Ngekumangala Sicelo watsi kukhona mngani wakhe naye lokunguZethu naye kadze basafundza bonkhe bekanalelophupho. Angacaleka bomtfola akhuluma yedvwa atenta bantfu lababili. Kusho ubalulekile loZethu kuwe ne ngoba njalo ukhuluma ngaye uvele ujabule nje, kusho Zinhle amoyitela. Kuloku avume Sicelo kutsi kona kunjalo, intfo lemcakako nje kutsi ucale kuva lakuvako ngalesikhatsi ahlala emgwaceni. Wambuta Zinhle kutsi umtjelile yini ngaloko lakuvako futsi unayo inombolo yakhe na. Wavuma Sicelo, watsi akakase amtjele. Pho ulindzeni? Kumbe ulindze Jesu aze abuye? Uma umtsandza, mtjele kusese kunyalo. Noma-ke labafana bale lotsi ubuya khona kuphi kuphi leNkomazi batamtsatsa, kusho Zinhle. Wayicabanga Sicelo leyontfo. Kantsi lucingo bekalubeke etafuleni. Zinhle walutsatsa wabaleka. Nhlanhla le akunaphini. Wasukuma Sicelo bagijimisana baloku bazula emasofeni. Ngala ufuna inombolo yaZethu wayitfola. Uma ungangiyekeli ungigijimisa ngiyamfonela ngimtjele kutsi ngiyintfombi yakho. Weva loko Sicelo wema watsi kulungile abahlale phansi. Bahlala kantsi besekayishayile Zinhle inombolo yaZethu. Hey Sicelo unjani? Kuphendvula Zethu. Zinhle uyifake ku-loudspeaker uyibambe wahlebela Sicelo kutsi akhulume. Angingide Sicelo angati kutsi utawucalaphi kumtjela kutsi uyamtsandza. Phela kusha kuye loku. Amangale Zethu kutsi kungani angingide lomuntu ngoba bakhulumile kungasikudzala futsi bekakhuluma kahle. Yoh inyoni imhlasele Sicelo. Sicelo, unani? Wakhuluma njalo. Ukahle kodwa? Khuluma nami Sicelo. A a a e ebe. Bengikuvusela nje kute lokunye, kuphendvula Sicelo angingita. Zinhle ambuke kabi, amhlebele atsi mtjele kutsi utiva njani ngaye. Ngeke ulahlekelwe ngulutfo. Aluhlwithe lucingo Sicelo aluvale. Afe luhleko Zinhle. Watsi uhle uhluleka kutjela muntfu ngemiva yakhe. Wahleka kakhulu Zinhle. Waba nemahloni Sicelo wativa aziphukuphuku lesiphindzile. Wasukuma waya egumbini lakhe solo Zinhle ahleka. Zethu wabamba longendansi asamangele lesento saSicelo. Watibuta watiphendvula kutsi kungani. Wasola naye kutsi bekangafuni kumvusela kodvwa kukhona lebekafuna kukusho. Wabuya Khulekani emsebentini lelo langa ushayise madvute ngoba kunguLwesihlanu. Wangena endlini watfola Zinhle atihlalele yedvwa. Wambuta kutsi uphi Sicelo batohamba ngembi kwekutsi batfole kuvaliwe lapho kumele baye khona. Watsi Zinhle ungale egumbini lakhe. Asukume ayombita abuye naye. Amtjele Khulekani kutsi sekusikhatsi baphume bacondze emotweni lebekangakayifaki endlini yayo ngoba naku ujakile Khulekani. Bacondze eMilpark edolobheni. Endleleni abone Sicelo ngako konkhe lomndeni lomendele kona. Kodwa Khulekani amtjele kutsi akhululeke intfo nje yena uma bangamtsatsa akente siciniseko sekutsi ufeza konkhe lakufisako. Bafike kuleyo academy achaze Khulekani kubo nogada bamvulele angene. Behle bacondze emahhovisi akhona bangene bachaze bachazele mabhalane kutsi bete ngani. Advonse lucingo ashayele mphatsi lowavuma kutsi babangenise.